Lason nak taksi garu tumta ami thang khe lida ingil lu dagi thekdom nong lepik ke hala garu tum nang balu den. Lasi nilina tumta non ki nang kana anso se ka prega tribes atu muthan ili tum kan bor konang ji ka pang ro koni asai na ili tum tuna. Kar ke ur ka pang room bangke ili tum han churul. Kar ke ur ka pang room thek porsi ili tum polling station cricket hom ke ili tum chapahai den. Sinon kaprek homostima rongkang konstitusi man kacapai mantu tante garo budanji diwa budanji lima satu tante lima sabut lapen ade masia ho lapen guru ko saria ho alang itu maupun itu na hello dak rongkang konstitusi long kedam tang ML oli MP election ho CC committee to PS committee atum celang petben klaim ka cepaduk atum lapen ka dugo we ka cepaduk da delo alang tum APSL silong ka cerap ka cetudun ka cerap dun lok atum an voters tum pan pen cenglok ka dugo we phan lo la si la bangso alang litum phan isi ka churu ka bangso mai sin litum dengpon lo la gadak rong khang constituency sot kali wothat langso LAC benelitum homosti sirkep aphan ta menitum visit dam bom lo amreng ben sin litum nang cheng lo homosti number 9 loh lake number 9 benang cheng si pinian ke homosti number 5 lobo number 4 an nang litang lo lason thang thang se number isi duar amla ani litum kapal iphan bor ipo bini bangke lake PS committee atu itum APSLC itum dak rong khang long kaduk ka wepen polling station thong kepen polling station cricket thom ke lake itum APSLC itum chapahai dat lason thak thak si polling kre Troksi bangke kongres atau opposition lo capahai lo la sila son thak thak pangrum petpen polling station thongkep do rongkhang constituency lo pulo tangte APSLC cricket home la pen kongres thongkep troksi pulo tangte polling station ingkoi bangke opposition lo la pen APSLC tamaki ong capahai la sinon BJP atum polling station cap do lang haladak tamen itu kilit itu alang itu manang kilit ke suri isi lo porsi la polling station keblong tame nilitum tame unan ki claim tame phan itu bor ipon po asi CC committee atum pen PS committee atum pen nilitum piniching wai ching sai pon lal la penala sarnan tijala vijala lo na anta eviction se jada putana ni BGR long eviction sedet alam bangke lage ka dugowe kar bianglong rat ke non ke chini hor lo kedam tang apor hot bangke election ar bianglong under the leadership of Tuliram Ronghang honorable CM alangli puloje election do ko porsi itum eviction claim long le dello sita election dello tante claim fit po bolam da ningjelo ta non ke election det la na counting ye pan el ciklo jonang bong da claim le dello non anta la tum claim ai hedello la si eviction ke la ke council ke lage jong si BJP yong si ingni bom de lage kar bianglong rapan ke chubai bom po lage claim hai helo athema VGR eviction ke claim ye fan bang ke lage Supreme Court pen order si ing tangkring pen adak dulu hala so order teng pen bulu tangte hala dage tum public tum fan meeting ki bira je kam da velo public consultation je kam da velo hala so order teng pen alang tum eviction claim det de choklo kedam tang por hut du koloni long ko son ma ke claim di hala bang so son eviction claim de londe chokelo people la da claim ai hedet ke claim ai hedet ke lake BJP lake tribal sa tum han ke rai party kali lake bongro sena tum han ke rai party lai the vet le tum chini nei na pen na tingi gazette notification nang ke leji ta alang tum si counseling ni bom lo kente la si alang tum eviction non mang ke claim bi blonde Assam Land and Revenue Regulation a ekateng ben yong si langdam bulo dang te lake ha state long si le rok lipo state long e kumar lokang ni prong ke state long ke BJP minister rom si ni prong lo alang tum yong si alang me thang minister rom ban kaching kidam yong si thekte sum krum bulo dang te lake council pe non ma chi withdraw no claim thekte lo bule chapak lang rong kopia gazette notification kopia bosi gazette notification wangi da pana jir dingar nang lang ami thang BJP a ministry yang silok hada ke do di bulo dang te alang itu lake rat phan ka chubai lapen kedam tang ason koson ka maga chubai sinon da chubai bom sai si claim bom na pen na kalbirong asala weta isiver si donai pulo nili mata frank SA claim long nili greater Guwahati Carbis Student Association long president mate mai phu claim long lo ningkan isi la se hala so teng pen pulo tang te hala bangsu hoda nili tum da bori nili tum aprang tum ta bori lo nili tum ta mi isiver to nangi pu bori bom lo ke cheplang thu bang UKSA bus nang klang thu asota
KSA pli ke do thai phone ang do tu kok la son si thek long la si non la rong asara mai tum ta me KSA si do nangi pu hang dun tu kong la bang ke mesen lo si ta hala rong asar hini ke thom do tu kok bang ka lang dum da ke tini chu dat si rong asara tum ta si vet do tu dat tha la le KSA phan jong du noi la la KSA ke si do vet ning la ke ni tum ta a hok lo pu bom lo la si piniar ni ta APSLC ni tum KSA semar mi BJP tum bang KSA je semar ASDC tum bang KSA je semar INC Congress tum KSA du CPIML bang KSA du APSLC KSA du ma awi itu awi itu bom KSA pangtang na la sini tu ma thabom la parliamentary constituency pu ketok rong wat bang ke nilitum condemn lo lang litum condemn lo the bang ke nilitum aprang ba ningje bom lo nilitum sar jai ka thar ke ningje ver lo je kar benglong council la ke autonomous council ka lidet tang lo non ke general council je plang det lo pu lang li ningje bom lo la son pe la su ka ningje bom pen non bang ke angthek bang ke nang klang tu pamel ili tum la ke autonomous council la ke 6 schedule ajak kong bensin tum chari bom lo la bang so autonomous ajak kong bensin litum tribes atum antame articles 244a ke hangi ajak kong na dak bensin tum ke long lo the word autonomous jong sila autonomous jong si awe pulo tangte article 244a la ke hang masi long lelo ke hang atowar masi awe si awe lo la so por sini litum pulo je la autonomous pu hobdo bangke alam the bangke non nomad la kar biang long autonomous council long nang chibi tu nai ex pu dum nang pa ir long le der nang la so sai ke claim ni ke non nomad ke Omar Singh Tiso MP BJP an ki hai bangke la ke claim vek nang po hadak Delhi session along ningje dun vek nang po la pen ke tok pen stame alang li pinang po president of India phanma ki pinai election commission of India phanma ki pini prime minister phanma alang li claim se rak nang po la pen dak tuliram rong hang ke Japon council itu ada council Karbiang Long Autonomous Council CM alang lima tamela ada council long isi made pini ada council long cepa pasi alang li tamela autonomous po alam ke non nomad nang binang po alang dan ningje nang po sida pini arni la tum ningje hai la kaningje kali wrong asor chini der na po si kaphere si pini ani ke musuri ke rona size la tum nang claim yo la si ala musuri dan il tum lang dun lo amusuri da ki biso kali inut na megjang dorde la puyo la so musuri ke la ka dor ke cricket pen phoke baksi pui ange tu musuri ke ching thum dun lok si jang thu thai ning lin ni pulo dangte la ke chiton te pin asai si tum phanang e claim pili musuri ke te lo west kar biang long ke damtang in koi rai siar ni hamren long bojar ban hala SP office atheng no si nil tum dharna teng pon lo symbolic athemanon ke non radatum kai sai ga tiki apor ka dukowe patu rain tumte la sinilitum symbolic protest deng lo la son dak thak bokajana tumi deng pon lo la son dak thak difu tame puthot la bangso ka protest dharna ke dengi phan tum claim pon po la son dak thak si continue arni ar vitamin tum ke la ke song bonji autonomous po hobdo ni tum manang chi pinangi la pen article 244 e ke hang ni tum ing tonte la